West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahoi along jasemet Chinthong constituency keparlo lapen Ulukunchi outpost angkang Jatalong along kedamtang Jangmi niphai kethom aningve porphai throksi ra achitim apor malom pangthek thekthe chomang atum Nepali pen Mizo aphan ketengkhengdun. Meghalaya pen West Karbi Anglong ahoi along puthot soluk sodak kedoji angring. Bangso soluk sodak kedoji angring lake kedamtang Jangmi niphai kethom aningve Nepali pen Mizo aphan Meghalaya achomang atum ketengkhengdun ajok kheiso angbong ronthama kedoji angring nangklangbomlo. Ahok, kedamtang Jangmi niphai aningve porphai kep apor malom Sanjay Gurung pen John Mar atum Shillong pen kevangbom ahut Meghalaya pen Karbi Anglong ahoi Jatalong along Meghalaya achomang atum ketengkhengdunlo. Bangso ahut John Mar abang avarsai kimi cho-ensi katjuilo. Bangso ahut John Mar abang varsai kimi cho-ensi katjuilo. Bonta Sanjay Gurung aphan abangke penang an thengchoksi apran ke-endetji aphan anta kabor-i dolo. Bonta Sanjay Gurung abang kopuson pen lone adim along pen katlongjuilo. লাষ্টত মানে এইটো মিজো ল'ৰাটো পলাই গ'ল। হয়। এইটো পলোৱাৰ টাইমত আধা মানুহতো এইটো মিজো ল'ৰা বিচাৰিবলৈ পলাই গৈছে। আচ্ছা। তাৰপিছত মোৰ তাততো চাৰিজন পাঁচজন মানুহ আছে। তাৰপিছত এইটো মিজো ল'ৰাৰ লগত আধা মানুহতো গ'ল। তাৰপিছত মই এক্টিং কৰিছোঁ আৰু মৰা নিচিনা। ইহঁতে কৈছে, "ৰছী বিচাৰিব যা" বুলি। এইটো ৰছী বিচাৰিবলৈ দুইজনমান গৈছে, তাৰ তিনজন চাৰিজন আছে। হয়। এইটো পাথৰ বান্ধি কিনি ইয়াত পেলাম বুলি কৈছে না, মই শুনি আছোঁ। পুখুৰীত। পুখুৰীত পেলাম বুলি। তাৰপিছত মই ভাবিছোঁ, এনেই মৰিব আৰু এনেই মৰিব। তাৰপিছত মই ইয়াৰ লগত যুদ্ধ কৰিছোঁ আৰু। যুদ্ধ কৰাৰ পিছত এই টাইমত মোৰ মোবাইলত ফোন আহিছে। এইটো খাচীয়া ল'ৰা পকেটতো ৰিং কৰি আছে। মইতো মোৰ ৰিংটনটো গম পাওঁ না। হয়। তাৰপিছত মই ডাইৰেক্ট এইটো পকেটত ধৰি এইটো পকেট চব ফাৰি দিছোঁ না। আচ্ছা। তাৰপিছত পৰিছে এইটো চাবি আৰু মোবাইল লৈ। তাৰপিছত সিহঁত, মই আৰু ছাকচেছ হৈছোঁ আৰু পলাবলৈ। আচ্ছা। Hala puke katlongjui Sanjay Mar pen kachethanpon ateng ke, netum bike pen kachevangbom ahut pangthek thekthe achomang atum nangkhangdun chek amatsi bike ame anta nangpamep choksi nangkatengkheng pangchengloklo pusi ningjepon. बात करना है बोल के हम लोग को तो उन लोग का फॉलो किया। तो वो फिशरी का सामने हम लोग उतर दिया है। हम लोग का फोन भी लिया, चाबी जबरदस्ती निकाला है मेरा गाड़ी। इसके बाद लाइट भी ऑफ करो बोल के, इसके बाद लड़ाई शुरू है, वो लोग मारपीट। समय कितना हुआ वो, उस समय? वो 7:30 ऐसे होगा। 7। को मारा, हमको भी जबरदस्ती तान के हमको भी मारा। इसके बाद मेरा दोस्त भी भाग गया, हम भी भाग गया, अलग का रास्ता है ऐसे। इसलिए हम तो जंगल में छुपा है। हाँ, हाँ। तो 1 बजे तक हम छुपता है। Bangso aputhak pini Umlapher along hamphang asong do-an chingrumsi kachingvai chingsai pedopon. Bangso ahut kaningjepon ateng ke nelitum amonit aphan lapuson nangketengkhengpi pen areng ahu nangkepaso abangke netum chechak un-e pusi Karbi Anglong Autonomous Council nominated MAC Chandra Chetri pen pherangke athengno ningjepon. Meghalaya দুই একটা গুণ্ডা বাহিনীবিলাকে আমাৰ মানুহক আহি অত্যাচাৰ কৰে, তো আমি এইটো সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত, আমি বৰ্ডাৰত, আমি বিশেষ কৰি বৰ্ডাৰত আমি গোৰ্খা, কাৰ্বি, খাচী সকলো মিলিজুলি আমি বসবাস কৰি আছোঁ। আজি মেঘালয়ৰ দুই এটা দুষ্কৃতিকাৰীয়ে আমাৰ ওপৰত অত্যাচাৰ কৰাটো আমি সহ্য কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আজি আমি সকলো সংগঠন হৈ ইয়াত আহি আমি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমি অহা দিনবোৰত এই মেঘালয়ৰ যোনটো আমাক এই গুণ্ডা বাহিনীবিলাক আমি কেনেকৈ ৰোধ কৰিব পাৰোঁ, এই বিষয় লৈ আমি চৰ্চা কৰিছোঁ। Netum interstate ahoi kedo Karbi, Nepali lapen Mizo atum kaiketa cherap cheto pensi kedo kethak bom puta ningjeponthu. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.